Kontrolle meiner Gedanken und der Worte, dass es deine sind und nicht meine. Y yo te doy la gracia en el maravilloso nombre de tu Hijo In deinem Jesucristo. Namen danken wir dir. Amén. Bien, como sabéis, estamos viendo todo lo que somos en Cristo Ihr wisst ja, wir schauen uns an, wer wir alles in Christus sind. y estamos todavía en el último tema, que está la tercera semana, Und wir sind jetzt in der 3. Woche beim letzten Thema dieser Serie. y es que somos hijos de Dios. Und zwar, wir sind Kinder Gottes. Y estamos viendo un poco el gran significado y la profundidad de lo que esto significa. Und wir schauen uns diese riesengroße Bedeutung an. Porque ser hijo significa también que tenemos un padre, Denn Kind sein bedeutet, wir haben einen Vater. y no solamente somos hijos, sino también muchos de nosotros somos padres, Und wir sind jetzt ja nicht nur Kinder, sondern manche von uns sind ja auch Väter. ¿no? Entonces, para entender los deberes de un hijo, también tenemos que saber los deberes de un padre. Und dementsprechend die Verpflichtungen eines Kindes zu verstehen, muss man auch die des Vaters verstehen. Y si somos hijos de Dios, ha establecido un orden. Und wenn wir Kinder Gottes sind und er eine Ordnung aufgestellt hat, Vemos que es importante conocer ese orden porque él mismo se compromete a cumplir lo que espera de los padres. dann ist es wichtig, diese Ordnung zu kennen, weil er selbst verpflichtet, sich das zu tun, was er aufgestellt hat. ¿No? Y vemos que es importante para él es que lo sepamos Und für ihn ist es wichtig, dass wir es wirklich wissen. porque Cristo vino a mostrarnos al Padre. Weil Christus kam ja, um uns den Vater zu zeigen. Y hemos visto que Dios establece y los deberes de los padres son muy amplios Und Gott stellt Verpflichtungen für Väter auf und die sind sehr groß, porque el Padre es el protector. weil der Vater ist nun mal der Beschützer. Y vemos que la sociedad en aquel tiempo estaba formada por familias donde el padre era lo más importante. Und die Gesellschaft damals war so aufgebaut, dass es Familien gab mit dem Vater ganz oben an der Spitze als wichtigster Punkt. Entonces el padre tenía que proteger a su familia Und so musste der Vater seine Familie beschützen. en la parte espiritual, Im geistlichen Bereich, en la parte emocional im emotionalen y Bereich en la parte física. und halt auch im körperlichen Bereich. Y vemos que en la parte espiritual el padre era el sacerdote en casa. Im geistlichen Bereich haben wir gesehen, der Vater ist Priester zu Hause. Él que le tenía que transmitir a su hijo quién era Dios y todo lo que Dios había transmitido. Er hatte die Verantwortung, den Kindern zu lernen, wer Gott ist und was er alles gesagt hat. Y vemos que Dios lo cumple porque nos manda el Espíritu Santo, que es el que nos enseña. Und Gott selbst erfüllt es auch, weil er hat uns seinen Heiligen Geist geschickt, der uns lehrt. También el padre es el progenitor, Und auch ist er der Stammvater. ¿no? Que a través de él hay una línea de descendencia Denn durch ihn gibt es nun mal eine Nachkommenschaft. y nosotros pertenecemos a esa línea de descendencia porque Dios es nuestro Padre. Und wir gehören zu dieser Nachkommenschaft, weil Gott unser Vater ist. Lo mismo que nosotros con nuestra familia formamos una línea de descendencia, So wie wir ja auch mit unserer eigenen Familie eine bestimmte Nachkommenschaft donde bilden. nuestro padre, nuestro abuelo, bisabuelo forma parte y toda nuestra descendencia que tengamos nosotros tengan nuestros hijos, nuestros nietos, etcétera, etcétera. Unser Vater, Uropa und dann in die andere Richtung bis zu den Enkeln, dass alles weitergeht. El padre también tenía que mirar por la parte física, por lo que cada miembro de la familia necesitase. Und auch für das leibliche Wohl hatte der Vater die Verantwortung. Por lo tanto, el padre era el que tenía que traer la provisión. Also er musste Versorgung nach Hause bringen. Era el que trabajaba para que sus hijos y su esposa tuviesen para comer. Er hat gearbeitet, damit seine Frau und seine Kinder zu essen haben. Y vemos qué importante es eso que leímos en 1 de Timoteo 5:8, no lo vamos a leer ahora, que el que no provee para su familia, dice la palabra de Dios, que es peor que un incrédulo. Und auch das Wort sagt es uns in 1. Timotheus, wer nicht für seine Kinder sorgt, ist schlimmer als ein Ungläubiger. O sea, también el padre era el encargado de buscar la esposa para los hijos Und der Vater war auch dafür verantwortlich, die Frau für seine Söhne zu finden. y sin el permiso del padre los hijos no podían hacer nada. Und ohne die Erlaubnis des Vaters konnten die Kinder nichts tun. Así que como hoy veo que hay más jóvenes, no corráis. Und jetzt gibt es ein paar mehr junge Leute und deswegen sage ich euch, rennt nicht zu sehr. Vuestro Padre Celestial tiene la persona adecuada, Denn der himmlische Vater hat für euch die richtige Person vorbereitet. porque por decirlo así es su obligación, porque él se compromete a buscarle, a darle la esposa a los hijos. Es ist nun mal seine Verpflichtung, seine Aufgabe. Y cuando nosotros corremos vamos a hacer una equivocación. Aber wenn wir zu schnell sind, dann können wir oft uns vertun. Así que esperemos en él y él nos dará la persona que necesitamos. Also lasst uns auf ihn warten.
También vemos que una de las obligaciones del padre era que el padre es el que corrige, Und der Vater hatte auch die Verantwortung zu korrigieren, el que pone disciplina. der Disziplin nach Hause bringt. Pero la palabra disciplina no es como nosotros la entendemos ahora, como Ja. castigo, no es un castigo, Aber Disziplin hat nicht mit Strafe zu tun, sino la disciplina es una corrección para que el hijo creciera dentro del marco establecido, sondern Disziplin half dazu, die Kinder dort aufzuziehen, wo sie aufziehen sollten, para que no fuese una deshonra para los padres. damit sie nicht zur Unehre für die Väter werden. Y que la palabra disciplina viene de la palabra discípulo, Und das Wort Disziplin kommt ja von diesem Wort Jünger, que es el que aprende de alguien porque le sigue los pasos, der von jemandem lernt, weil er die Schritte folgt. ¿no? Así que los hijos deben normalmente de ser o seguir los pasos de los padres, Und deswegen sollten die Kinder die Schritte der Väter folgen. ¿no? Nosotros como hijos de Dios debemos seguir los pasos que Dios nos muestra en su palabra, Wir als Kinder Gottes sollen ja auch die Schritte folgen, die er uns in seinem Wort zeigt. y nosotros los padres humanos normalmente cometemos errores, Und wir als leibliche Väter machen da auch Fehler. pero la función del padre es a dirigir a sus hijos y educarlos como Dios le agrada, Aber die Aufgabe des Vaters ist, die Kinder so zu erziehen, wie Gott es gefällt. ¿no? Y esa es la función del padre. Und das ist die Funktion des Vaters. También vimos que el padre es como, o la familia es como un tren. Und wir haben auch gesehen, die Familie ist so wie ein Zug. El tren significa arrastrar Zug, o be tirar de algo, Zug bedeutet ja ziehen, also an etwas ziehen. pero el tren, por muy largo que sea, solamente tiene una locomotora. Und egal wie lang jetzt dieser Zug ist, es gibt immer nur eine Lokomotive. Y la locomotora tira de todos los vagones. Und die Lokomotive zieht ja an allen anderen Wagen. Y esa es la obligación del padre de tirar de toda la familia, Und das ist halt auch die Aufgabe des Vaters, an dieser Familie zu ziehen. no solamente indicarle el camino Nicht nur den Weg zu führen, y que cada uno después tome las decisiones que quiera, dass jeder dann einfach seine eigenen Entscheidungen sino trifft. normalmente el padre tiene que tirar de toda la familia. Esa es la obligación del padre como sacerdote de llevar a la familia ahí donde Dios quiere. Als Vater hat er die Aufgabe, als Priester die Familie zu ziehen, wohin Gott sie haben möchte. No. Y otra de las características o de las obligaciones del padre que tenía en aquel tiempo Und eine andere Aufgabe vom Vater zur damaligen Zeit, era que también se tenía que ocupar del futuro del hijo musste er sich um die Zukunft des Kindes kümmern. y le tenía que dar un oficio, Er musste ihnen eine Arbeit geben. ¿no? Y normalmente en aquel tiempo las familias que eran medias o no eran ricas, por decirlo de alguna manera, Die meisten der Familien waren damals ja nicht wirklich sehr wohlhabend. el hijo aprendía siempre el oficio del padre. Hat das Kind immer den Beruf des Vaters erlernt. Aquellos que estaban bien buscaban a alguien que educasen al hijo Die mehr Geld hatten, haben jemanden gesucht, die das Kind halt erziehen sollten. para que aprendiese un oficio. Also lehren sollte, damit dies dann diesen Beruf erlernt. No sé si recordáis que hace tiempo hablé de lo que era un discípulo Ich weiß nicht, ob ihr euch daran erinnert, ich habe darüber gesprochen, was Jünger bedeutet. y cuando ellos iban a la escuela y tenían que aprender la palabra de Dios, Und als sie dann zur Schule gingen und das Wort Gottes zu lernen hatten, aquellos que en la primera etapa no podían memorizar todos los libros de la Biblia, todos los libros de la Torá, no seguían al siguiente curso. die erste Etappe nicht geschafft haben, und zwar die ganze Tora auswendig zu lernen, kamen nicht in den zweiten Kurs. Y volvían a casa y aprendían el oficio del padre. So mussten sie halt zurück nach Hause und haben den Beruf des Vaters erlernt. ¿No? Entonces, el hijo, cuando estaba con el padre para aprender el oficio, Und der Kind, der halt mit dem Vater war, um seinen Beruf zu erlernen, tenía que pasar mucho tiempo con el padre. musste halt viel Zeit mit dem Vater verbringen. Entonces, absorbía muchas características del padre. So hat er halt natürlich viele Dinge des Vaters aufgenommen. Conocemos ahora, quizá esa expresión que se dice de tal palo, tal astilla. Ihr kennt ja vielleicht dieses Sprichwort, der Apfel fällt nicht weit vom Stamm. O a veces cuando vemos una persona decimos "Guau, igualito al padre", Oder dass, wenn man sagt, oh, der sieht aus wie sein Vater. por el modo de hablar, Die Art und Weise zu reden, quizás por el modo
de caminar. oder die Art und Weise zu gehen. Y eso era porque estaban mucho tiempo con el Padre. Und zwar, weil sie viel Zeit mit dem Vater verbracht haben. Y hay una palabra que se emplea en el Nuevo Testamento para describir a una persona que ya ha llegado a madurar, un joven que ya ha llegado a madurar, Und es gibt auch ein Wort für jemanden, der nun mal schon erwachsen geworden ist. y es la palabra huios, Und zwar das Wort Huios. que es la que se emplea cuando se habla de Jesús. Und das ist auch das Wort, was man benutzt, wenn man über Jesus spricht. Hay otras palabras que se emplean que indica una edad determinada de la persona, joven, niño, adolescente. Es gibt halt auch andere Worte, um zu bezeichnen, in welchem Alter ungefähr das Kind ist. Entonces, cuando este joven llegaba a esa edad madura, Und als dann halt eine Person zu diesem Alter gekommen ist, en aquel tiempo eran 30 años, und zwar war es zur damaligen Zeit 30 Jahre alt, ya había alcanzado la madurez war er nun mal reif. y podíamos decir que ya estaba capacitado, ya era acogido en la sociedad, Er war befähigt, er wurde in der Gesellschaft akzeptiert und angenommen. podía hacer lo que hoy decimos votar, Er durfte sogar wählen gehen. podía entrar ya o prepararse para entrar en el Sanedrín. Und er konnte, was, Halandrin? Sanedrín es donde estaban todos los dirigentes. In die? Also ins Hohe Rat zu kommen, er durfte sich vorbereiten. Porque ya con 30 años era adulto y ya era hijo del Padre reconocido. Weil als 30 galt man als erwachsen und anerkannt als Sohn dieses Vaters. Entonces, esta madurez tiene tres aspectos, Und diese Reife tiene varios hat aspectos. nun mal 3 Bereiche, die wir uns näher anschauen wollen. Uno habla que ya tiene parecido o semejanza al Padre. Und zwar ein davon ist, er ähnelt sich dem Vater. Por eso era reconocido ya como hijo de tal porque había alcanzado esa madurez. Und deswegen wurde er anerkannt auch als Sohn dieses Vaters. Ahora vemos que Jesús mismo, Und wir sehen Jesus selbst, cuando le preguntan, ¿pero quién es el Padre? als man ihn fragt, wer ist denn der O Vater? queremos ver al Padre. Oder wir möchten den Vater sehen. En Juan 14, versículo 9, In Johannes 14, Vers 9 dice, pero Felipe, tanto tiempo llevo ya entre ustedes y todavía no me conoces. El que me ha visto a mí ha visto al Padre. ¿Cómo puedes decirme, muéstranos al Padre? So lange Zeit bin ich bei euch und du hast mich noch nicht erkannt, Philippus, spricht Jesus. Wer mich gesehen hat, hat den Vater gesehen. Él decía, quien me mira a mí, Er sagt, wer mich ansieht, mira al Padre. sieht den Vater. En Juan 10, 30, Und in Johannes 10, 30 yo y mi Padre somos uno. sagte, ich und der Vater sind eins. ¿No? Entonces vemos que a través de Él debemos conocer al Padre. Also durch ihn können wir den Vater kennenlernen. Y muchas veces la gente ve a través de nuestros hijos, nos ven a nosotros, Und manche sehen auch durch unsere Kinder uns selbst. hablando en el plano normal y físico. Also jetzt im leiblichen Aspekt gesehen. Pero en lo espiritual debe ser lo mismo. Cuando nos miran a nosotros, deben ver también al Padre espiritual. Und im Geistlichen sollte es auch so sein. Wenn man uns anschaut, sollte man den geistlichen Vater erkennen. Y eso tiene que ver con la relación padre-hijo. Und das hat natürlich mit der Vater-Sohn-Beziehung zu tun. Por eso es tan importante que la entendamos. Und deswegen ist es natürlich wichtig, diese Beziehung gut zu verstehen. Porque cuando el hijo ya era adulto, Wenn als der Sohn dann endlich erwachsen war, ¿no? Ya tenía derechos, hatte er Rechte, no solamente en el plano de la sociedad, nicht nur in der Gesellschaft, sino normalmente ya era adulto y podía pedir la herencia o parte de la herencia que le correspondía. sondern er war erwachsen und konnte sogar das Erbe bekommen. Ahora, el padre podía dársela Und der Vater hatte die Wahl, ihm sie zu geben o no dársela. oder nicht zu geben. Dependía de cómo el hijo se había comportado en esos 30 años, como mínimo, que había estado con él. Abhängig davon, wie er sich natürlich in diesen 30 Jahren halt verhalten hat. Porque mientras que no tenía la herencia, Denn wenn er das Erbe nicht hatte, era hijo, war er zwar Kind, pero no tenía todos los derechos aber hatte nicht alle Rechte. hasta que no alcanzara esa edad de adulto. Bis er nicht halt dieses Alter erreichte. En Gálatas 4, versículos 1 y 2, Und in Galater 4, Vers 1 und 2 Pablo escribe, pero también digo, entre tanto que el heredero es niño, en nada difiere del esclavo, aunque es señor de todo, sino que está bajo tutores y curadores hasta el tiempo señalado por el Padre.
Steht, solange der Erbe unmütig ist, besteht zwischen ihm und einem Knecht kein Unterschied, obwohl er Herr aller Güter ist. Versículo 7 dice, así que ya no eres esclavo, sino hijo, y si hijo también heredero de Dios por medio de Cristo. Und dann steht in Vers 7, so bist du halt nicht mehr Sklave, sondern Kind, und als Kind bist du Erbe. ¿No? Entonces vemos y la palabra de Dios nos dice que lo físico siempre es una sombra de lo espiritual, de lo que está Das arriba. Wort lehrt uns ja, dass die leiblichen Dinge ein Spiegelbild vom Geistlichen sind. Entonces Dios como Padre quiere darnos lo que nos corresponde como herencia, y no estoy hablando solo de dinero, Und deswegen sagt es hier ganz klar, der Vater will uns das geben, was uns als Erbe gebührt. porque estos versículos se cogen hoy para decir, como somos herederos y Dios nuestro Padre nos tiene que dar tal y tal y tal, y todos nuestros deseos tienen que ser cumplidos, Und wir sprechen hier nicht nur von Geld, ¿no? Sino aquí se está hablando de lo espiritual. sondern wir sprechen hier vom Geistlichen. Entonces hay cosas que Dios tiene preparadas para cada uno de nosotros. Also hat Gott viele Dinge für uns vorbereitet. Bendiciones espirituales, Geistliche Segnungen, cosas buenas. gute Dinge für uns. Pero leemos que dice que mientras que somos niños, Aber hier steht, solange wir unmündig sind, dice que somos igual que esclavos, sind un wir esclavo. eigentlich so wie Knechte. Aunque tenemos derecho a todo, Auch wenn wir Rechte haben, estamos bajo tutores, sind wir letztendlich unter den, die uns führen, ¿no? Hasta el tiempo señalado, o sea, hasta que entendamos y llegamos a ser adultos. bis wir halt erwachsen werden. Entonces, nosotros como hijos de Dios, Und wir als Kinder Gottes hay muchas promesas. gibt es viele Verheißungen. Algunas quizás las hemos recibido, Manche haben wir vielleicht erhalten otras quizás no, und vielleicht manche noch nicht, porque no hemos alcanzado esa madurez weil espiritual. wir noch nicht zu dieser geistlichen Reife erlangt Pero sind. Dios como Padre Aber Gott als Vater siempre va a cumplir lo que ha prometido wird er immer das erfüllen, was er versprochen y hat. lo que ha establecido para que los padres terrenales hagan. Und natürlich auch das, was er aufgestellt hat, was die leiblichen Väter tun sollten. Ahora, vemos qué importante y una de las características de Jesús Wir sehen, wie wichtig es ist. Es war eine Eigenschaft Jesu auch gewesen, es que Él vino no solamente a predicar del pecado, dass er nicht nur gekommen ist, um von der Sünde zu predigen a establecer el reino, und das Reich Gottes aufzubauen, sino es quería hacernos entender que Dios es nuestro Padre. sondern er wollte uns ganz klar verstehen lassen, dass Gott unser Vater ist. Mateo 6:6, Matthäus 6, Vers 6. todos conocemos el Padre Nuestro Wir kennen all den Vater unser y conocemos estos versículos und de auch diese seguro. Verse hier. Pero cuando está hablando con sus discípulos, Und wenn er dann hier mit seinen Jüngern spricht, le dice, mas tú cuando ores, entra en tu aposento y cerrada la puerta, ora a tu Padre que está en secreto, y tu Padre que ve lo secreto te recompensará en público. sagte ihnen, du aber, wenn du betest, geh in dein Kämmerlein und schließe deine Tür zu und bete zu deinem Vater, der im Verborgenen ist. Und dein Vater, der im Verborgenen sieht, wird es dir öffentlich vergelten. Ahora vemos que Jesús en su ministerio habla de su Padre Jesus in seinem Dienst spricht die ganze Zeit vom Vater. y dice, las cosas que yo hago, las hago por mi Padre. Und er sagt immer, das, was ich tue, das tue ich aufgrund meines ¿No? Vaters. Y todos sabían que estaba hablando del Dios Todopoderoso. Und alle wussten, er spricht von dem allmächtigen Gott. Ahora, aquí está diciendo, Und hier sagt er, ese Dios Todopoderoso, dieser allmächtige Gott, aquel que es mi Padre, der mein Vater ist, aquel que me ha dado la autoridad para sanar, der mir Autorität zum Heilen gegeben hat para echar demonios, und um Dämonen hinauszuwerfen, es vuestro Padre. ist auch euer Vater. Está diciendo, ora a tu Padre, no está diciendo, orar a mi Padre que os va a escuchar. Denn er sagt hier, bete zu deinem Vater, nicht zu meinem Vater. No está poniendo Also al mismo nivel que Él. setzt er uns auf gleichen Level wie er selbst. Mi Padre, Mein Vater tu Padre. ist dein Vater. Entendemos la profundidad de lo que esto Wisst significa. ihr, wie tief, was für eine große Bedeutung das No son hat? solamente palabras Das teológicas, sind nicht einfach irgendwelche theologische Wörter, sino una realidad que hasta que no la entendamos no vamos a poder disfrutar de todo lo que significa sondern ser hijo es de ist Dios. eine Realität, die wir zu verstehen haben, sonst können wir nicht all das genießen und ausleben, was uns zur Verfügung steht. Ahora, cuando continúe y le enseña el Padre Nuestro, Und da macht er weiter und lehrt ihn den Vater unser.
Le está diciendo, os voy a enseñar cómo orar. Er sagt ja, ich werde euch zeigen, wie ihr zu beten Y hermano, esta es la oración modelo. habt. Und das ist einfach nur ein Hay Modellgebet. muchas oraciones hoy en día, Es gibt ganz viele Gebete muchas heutzutage. oraciones en contra de cosas, Ganz viele Gebete gegen welche pero Dinge la auch. oración modelo Aber das Grundmodell eines Gebets, dice, Padre nuestro que está en los cielos, sagt er hier, unser Vater, der du bist im Himmel, santificado sea tu nombre. dein Name sei geheiligt. Dice Padre nuestro. Also hier steht unser Vater. Le está diciendo, cuando oréis, Also wenn ihr betet, le estáis orando a vuestro Padre dann betet ihr zu eurem Vater, que está en los cielos, der im Himmel ist. cual nombre es santificado, Und geheiligt werde sein Name. ¿no? Y todo esto, Und all das, lo repito una vez más, es para que entendamos lo importante que es de saber quiénes somos. Somos hijos de Dios. soll uns helfen zu verstehen, wer wir eigentlich sind. Y sabes que Dios, el Todopoderoso, Vor Augen zu haben, dass der allmächtige Gott, el Dios Santo, der heilige Gott, el creador del cielo y del Schöpfer universo, und Himmel geschaffen hat, Himmel und Erde geschaffen hat, nos da, no la posibilidad, nos da esa gracia ist in seiner Gnade so groß, de que seamos sus hijos dass er uns zu seinen Kindern y de que Él macht se comprometa a cumplir todo lo que estableció. und dass er sich verpflichtet, all das zu erfüllen, was er selbst aufgestellt Por eso hat. es que es tan importante que entendamos lo que significa ser padre Und deswegen ist es wichtig zu verstehen, was Vater bedeutet y lo que significa ser hijos. und was es auch bedeutet, Kind zu sein. Porque como dije la vez pasada, una de las columnas donde estaba la familia era la honra. Denn was ich das letzte Mal gesagt habe, eine der Säulen in der Familie war die Ehre. Y Dios establece ya en los mandamientos, Und schon in den 10 Geboten stellt Gott das auf. en Deuteronomio 5:16, In 5. Mose 5, Vers 16. un mandamiento, el único mandamiento que hay una promesa Und das ist auch das einzige Gebot, was am Ende eine Verheißung mit sich y bringt. tiene que ver con la relación entre padres e hijos. Und es hat mit der Beziehung zwischen Vater-Kind zu tun. Y ahí establece, honra a tu padre y a tu madre, Jehová tu Dios te ha mandado para que sean prolongados tus días y para que te vaya bien sobre la tierra que Jehová tu Dios te da. Du sollst deinen Vater und deine Mutter ehren, wie es dir der Herr, dein Gott, geboten hat, damit du lange lebst und es dir gut geht in dem Land, das der Herr, dein Gott, dir gibt. ¿Es una opción? Es ist eine Option. ¿Es una pregunta? Es ist eine Frage an dich. No, es un mandamiento. Nein, es ist ganz klar ein Gebot. Es una orden Es ist ein Gebot, que Dios da a los hijos. das Gott seinen Kindern gibt. Y ahora, padre, algunos estarán pensando, ojalá mi hijo lo escuche o lo está escuchando. Und manche Väter denken sich, boah, hoffentlich hören gerade meine Kinder zu. Pero vosotros sois también padres, yo también soy padre. Aber ich bin Vater, ihr seid auch Väter. No se trata de nuestros hijos solo, Es geht ja nicht nur um unsere Kinder, sino se trata de nosotros. Estamos honrando, algunos de nosotros, quizás nuestros padres viven todavía, otros no, sondern wir selbst sollten uns auch mal fragen, ehren wir denn auch unsere Väter? pero estamos cumpliendo, hemos cumplido este mandamiento Also haben wir dieses Gebot erfüllt. y vemos que en el Nuevo Testamento se repite. Und im Neuen Testament wiederholt sich das auch. Vemos que Pablo en Efesios 6, versículo 2, Paulus spricht das in Epheser 6, Vers 1 aus. lo dice y lo aclara, honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa para que te vaya bien y sea de larga vida sobre la tierra. Ihr Kinder, seid gehorsam euren Eltern in dem Herrn, denn das ist Recht. Du sollst deinen Vater und deine Mutter ehren. Das ist das erste Gebot mit der Verheißung. Vemos que hay una consecuencia para la desobediencia de este So mandamiento, gibt es halt dementsprechend noch eine Konsequenz Y dem, es que- Gehorsam dem Ungehorsam es gegenüber. que no te va a ir bien Und zwar, dass es dir dann nicht gut y gehen que wird tus días van a ser acortados. und dass du nicht lange leben wirst. Quizás no vivirás tanto para cumplir tus sueños Vielleicht wirst du nicht so lange leben, um deine Träume zu erfüllen, porque no cumplimos este mandamiento. weil wir dieses Gebot nicht erfüllt haben. ¿No? Y para que entendamos la importancia que Dios le da a la relación hijo, padre, padre, hijo, Und damit wir uns das nochmal vor Augen haben, wie wichtig das ist, diese Beziehung zwischen Vater und Kind zu de verstehen, honrar a los padres, den Vater wirklich zu ehren, vemos que no solamente lo establece en los 10 mandamientos, können wir daran erkennen, dass er es nicht nur in den 10 Geboten sino en las beziffert, normas de vivencia y en las leyes, lo pone también en Deuteronomio 21, sondern auch in 5. Mose 21, wenn es da um die Gesetze des Alltags geht.
a partir del 18, Und zwar ab Vers 18. son versículos bastante duros, Das sind echt wirklich sehr harte Verse auch. pero el Señor lo hace para que entendiesen Und Gott macht es nur, damit sie es klar vor Augen la haben. importancia que es que los hijos deben de honrar a los padres terrenales, Wie wichtig es doch ist, dass Kinder gehorsam gegenüber ihren Eltern sind. porque si no lo hacen con padres que los ven, que están, Denn wenn man es nicht mit den Eltern macht, die man sehen kann, ¿cómo lo van a hacer después cuando sean hijos de Dios Altísimo si no lo vemos? dann wird man es doch noch weniger machen mit einem Vater, den man nicht sehen kann. Entonces aquí leemos versículo 18, Und so lesen wir Vers 18. Deuteronomio 21, 18. Si alguno tuviera un hijo costumaz y rebelde que no obedeciera a la voz de su padre ni a la voz de su madre y habiéndole castigado no les obedeciere, Wenn jemand einen störrigen und widerspenstigen Sohn hat, der auf seinen Vater und seine Mutter nicht mehr hört und selbst dann nicht gehorcht, wenn sie ihn züchtigen, entonces lo tomarán su padre y su madre y lo sacarán ante los ancianos de la ciudad y en la puerta del lugar donde viva. dann sollen seine Eltern ihn zu den Ältesten der Stadt ans Tor ihres Ortes bringen. Y dirán a los ancianos de la ciudad, este nuestro hijo es contumaz y rebelde, no obedece a nuestra voz, es glotón y borracho. Und zu ihnen sagen, unser Sohn ist hier störrig und widerspenstig, er hört nicht auf uns und ist ein Verschwender und Säufer. Entonces todos los hombres de su ciudad lo apedrearán y morirá. Así quitará el mal de en medio de ti y todo Israel oirá y temerá. Dann sollen ihn alle Leute der Stadt zu Tode steinigen. Du musst das Böse aus deiner Mitte entfernen. O sea, vemos que es durísimo, Also ganz harte Verse. pero Dios lo establece para que aprendiesen la importancia que es de la honra a los padres, Aber Gott hat es nur aufgestellt, damit man wirklich verstehen kann, wie wichtig die Ehre gegenüber den Eltern ist. para que después pudiese ser también honrado. Damit nun mal danach auch er geehrt werden könnte. Esto en el tiempo de la ley, Das war zur Zeit des Gesetzes. ahora estamos en tiempo de gracia. Jetzt sind wir in der Zeit der Gnade. Significa que la condena que tendríamos que recibir por ser rebelde a nuestros padres, Dios no la va a aplicar, Das heißt, diese Verdammnis, die wir eigentlich hätten empfangen müssen, weil wir nicht unsere Eltern geehrt haben, werden Pero- wir nicht empfangen. pero están las consecuencias Aber Konsequenzen sind immer nur noch mal da. de que no nos irá bien Dass es uns vielleicht nicht gut gehen wird y que nuestros días serán acortados. und dass unsere Zeiten verkürzt werden. Así que, como dije la otra vez, esto es una moneda de dos caras, Und deswegen, so wie ich es letzte Mal gesagt habe, es ist eine Medaille mit zwei Gesichtern. una para los hijos Eine für die Kinder y una para los padres. und eine für die Eltern. Porque el padre que no enseña a sus hijos a ser honrados, Denn der Vater, der seinen Kindern nicht lehrt, geehrt zu werden aquellos que no lo disciplinan para enseñarlos como ordena el Señor, und die ihn auch nicht so züchtigen, wie der Herr es zeigt, que permite que sus hijos crezcan de esa manera, como puse el ejemplo, un poco salvaje, und die halt auch es erlauben, dass der Kind so mit dem Beispiel von letzter Woche so wild aufwächst, le está acortando los días verkürzt er ihnen die Tage. y le está haciendo que su futuro no le vaya bien porque no le está enseñando a honrar. Und das führt auch dazu, dass seine Zukunft nicht viele Aussichten hat, weil er ihn nicht zeigt zu ehren. Por eso, hermano, es importante que entendamos este principio de paternidad padre-hijo, Und deswegen ist es so wichtig, dieses Prinzip Vaterschaft zu verstehen. porque es el fundamento en que Dios establece la sociedad Denn das ist das Fundament, auf dem Gott auch seine Gesellschaft aufbaut. a través de la familia. Und zwar durch die Familie. Ese es el fundamento. Das ist das Fundament. Y vemos que hoy la sociedad, la familia está, Und wir sehen, die Familie, ja, sie ist hier in der Pero- Gesellschaft, no tiene el valor que tiene en el tiempo que vemos aquí. aber hat nicht den gleichen Wert wie zu der Zeit der Bibel. Pero Dios no ha cambiado. Aber Gott hat sich nicht geändert. No tenemos que olvidar, pensar, bueno, es que eso fue hace 2000 años, o 1000 años, o 3000 años. Und wir können nicht daran denken, ja gut, das ist jetzt so viele tausende Jahre her. Dios es el mismo Gott ist immer noch der gleiche. y el fundamento es el mismo. Und das Fundament ist auch immer noch gleich geblieben. Y cuando hablamos del Padre Nuestro, Und wenn wir jetzt nur mal vom Vater unser sprechen, que
la oración que Jesús nos enseña, Also dieses Gebet, das Jesus uns lehrt. para mí, yo veo que no es solamente una oración, Und ich sehe, dass das für mich nicht einfach nur ein Gebet ist, sino un manifiesto, sondern es ist ein Manifest. una declaración de propósito, Es ist eine Deklaration von Absichten. porque a través del Padre Nuestro Denn durch den Vater unser estamos viendo una cosa importante, sehen wir eine sehr wichtige Sache. que es lo que Dios quiere hacer. Und zwar das, was Gott tun möchte. Vayamos al Padre Nuestro. Lasst uns mal das wieder aufschlagen. Vosotros oraréis así. Und zwar sagte, ihr sollt so beten. Padre Nuestro que está en los cielos. Vater unser, der du bist im Himmel. Vemos que lo primero es reconocer que Dios es nuestro Padre. Also das erste, wie gesagt, ist die Anerkennung, Gott ist unser Vater. Los cristianos somos hijos de Dios Wir Altísimo. Christen sind Kinder des Allmächtigen. Y reconocemos que Dios es un Dios santo. Und wir bekennen, dass unser Gott heilig ist. Nuestro Padre es santo Unser Vater ist heilig. y nos ha hecho santos Und er hat uns zu Heiligen gemacht, para que podamos tener relación con Él. damit wir Beziehung mit ihm haben können. Esa es la base de la relación. Das ist die Basis unserer Beziehung. Yo soy hijo porque nací de nuevo a través del Espíritu Santo, Ich bin Kind, weil ich durch den Heiligen Geist neu geboren bin. porque me dio ese ADN espiritual. Er hat mir die geistliche DNA gegeben. Soy linaje de Dios. Ich gehöre zu ihm. Y sigue diciendo, venga tu reino. Und dann sagt er, dein Reich komme. Y eso es lo que el Señor quiere, lo que vino a hacer Jesús, establecer el reino de Dios aquí en la tierra. Und das meine ich ja. Das ist hier, was Gott selbst machen will. Er will auf die Erde kommen. Y después sigue diciendo, hágase tu voluntad como en el cielo, así también en la tierra. Und dann dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch auf Erden. Estamos diciendo, Also wir sagen damit, sabemos que Dios en el cielo es soberano wir wissen, dass Gott im Himmel souverän ist. y que ahí todo el mundo le obedece. Und dass dort oben alle gehorsam sind. Y exactamente le estamos diciendo que esa obediencia Und wir sagen, dass dieser Gehorsam da oben, sea establecida aquí dass er auch hier aufgestellt para que nosotros podamos o debamos obedecer lo mismo que tú eres obedecido en el cielo. ist, sodass wir genau, also dass wir dir so gehorsam sein können wie im Himmel selbst. ¿No? Entonces, no es solamente una oración, Also es ist nicht nur ein Gebet, sino es una declaración del propósito de Dios, sondern wir sprechen damit die Absichten Gottes aus. que sus hijos Dass seine aquí en Kinder la tierra hier auf Erden lo exalten porque reconozcamos que es santo, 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 ihm sagen, dass er heilig, heilig, heilig ist y que Él es nuestro Padre, und dass er unser Vater ist y como vimos la vez pasada, que lo podamos honrar, und dass wir, wie letztes Mal gesehen haben, ihn ehren können, reconocer su señorío a través de la palabra Padre, seine Herrschaft anerkennen durch das Wort Vater, pero también tener esa relación amistosa, esa relación de padre-hijo, Aber- ese Abba. aber auch diese Beziehung zum Vater haben, dieses Aber-Vater. ¿No? Entonces, hermano, eso es importante que entendamos, Und das ist sehr wichtig, porque en la sociedad de hoy se están perdiendo muchos valores, denn heutzutage in der Gesellschaft gehen diese Werte verloren. ¿no? Y yo creo que a Satanás no le importa que la iglesia esté llena, Und ich glaube, dem Teufel ist es egal, ob die Gemeinde voll ist oder nicht. porque creo que el mayor problema es que hay muchas iglesias llenas, pero la mayoría que son, Denn das große Problem ist, es gibt volle Gemeinden, ¿qué hay más en las iglesias? aber was gibt es da am meisten für Menschen? Mujeres. Frauen. En toda la iglesia, la mayoría, si no decir toda, el mayor número de mujeres, el mayor número de personas son mujeres. In den meisten Gemeinden, wenn nicht in fast allen, ist es so, dass die Anzahl der meisten Leute, die da sind, Frauen sind. En los grupos de oración, en la mayoría de la iglesia, son Und in den Gebetsgruppen, Mujeres. die meisten sind auch wiederum Frauen. y Satanás puede decir, sí, juntarse porque falta el hombre, Und so sagt der Teufel, es ist mir egal, wenn ihr zusammen seid, weil der Vater fehlt. porque falta el sacerdote. Es fehlt der Priester. Porque hoy la mujer está ocupando el lugar del hombre porque el hombre no ocupa el lugar que le pertenece. Und so ist es oft heute, dass die Frau einfach die Position des Mannes einnimmt. Y al final
pasó con Adán y Eva, Und am Ende wird es so passieren wie mit Adam und Eva, porque a Eva cuando comió la manzana no le dijo nada, weil er ja zu Eva nichts gesagt hat, als sie den Apfel gegessen hat. pero después se lo dijo a Adán, Aber er hat nämlich mit Adam gesprochen. ¿no? Así que tenemos que ocupar nuestro lugar, Also wir müssen unseren Platz einnehmen. ¿no? Entonces, ahora como hijos, Und jetzt als Kinder tenemos que respetar, honrar y bendecir no solamente a nuestro Padre Celestial, müssen wir also nicht nur unseren geistlichen Vater respektieren und ehren, sino también al Padre que Dios nos ha dado aquí. sondern natürlich halt auch unseren leiblichen Vater. Y en aquel tiempo, o Dios establece una serie de obligaciones para los hijos. Und Gott stellt auch Verpflichtungen der Kinder auf. El hijo no podía hablarle mal al padre, Und zwar sollte das Kind nicht schlecht über den Vater sprechen. no podía agredirlo de ninguna manera, ni física ni verbal. Sollte ihn auch nicht irgendwie angreifen, sei es vokal oder körperlich. Tenía que respetarlo, tenía que cuidarlo. Man sollte ihn respektieren, man sollte sogar auf ihn aufpassen. Y al mayor, cuando moría, tenía que enterrarlo, Und der Älteste musste dann den Vater begraben. ¿no? Y el coger las funciones espirituales del padre. Und dann halt die geistlichen Aufgaben des Vaters O übernehmen. sea, tenía que seguir los pasos del padre, Also sollte die Schritte des Vaters folgen. ¿no? Así vemos la importancia. Also so sehen wir die Wichtigkeit. Y en Primera de Timoteo, ya para ir terminando, Primera de Timoteo 5:4, Und in 1. Timotheus 5, Vers 4, Pablo escribe, pero si alguna viuda tiene hijos y nietos, aprendan estos primero a ser piadosos para con su propia familia y a recompensar a sus padres, porque esto es lo bueno, agradable delante de Dios. wenn aber eine Witwe Kinder oder Enkel hat, so sollen diese zuerst lernen, am eigenen Haus gottesfürchtig zu handeln und den Eltern Empfangenes zu vergelten, denn das ist gut und wohlgefällig vor Gott. Aquí dice claramente Also hier sagt er es klar, que los hijos deben de recompensar a sus padres porque esto es lo bueno y agradable delante de Dios. dass die Kinder den Eltern das vergelten sollen, was sie empfangen haben. Esto tiene que ver con la honra. Und das hat mit Ehre zu tun. Y hay como mínimo 3 motivos. Und es gibt mindestens 3 Gründe. Hay muchos más, los voy a resumir en 3. Es gibt eigentlich viel mehr, aber ich werde sie einfach mal in 3 zusammenfassen. No importa cómo sean los padres, Ganz egal, wie die Väter sind. es un mandamiento Es ist ein Gebot. y los mandamientos van por encima de todo. Und Gebote stehen nun mal über alles andere. Pero uno de los motivos es porque si estamos en el mundo Also ein Grund dafür, wenn wir auf der Erde sind, es porque no han dado la vida. dann weil man uns das Leben gegeben hat. Sabemos que Dios ha tenido parte en el asunto, pero si estamos aquí porque nuestros padres no han dado la vida. Natürlich hatte Gott seinen Beitrag dazu, aber man hat uns das Leben gegeben, leiblich. Y si vivimos, Und wenn wir leben, ya es un motivo para estar agradecidos con nuestros padres. dann ist es ja schon der erste Grund, warum wir gegenüber unseren Eltern dankbar sein sollen. Si no, no estaríamos aquí. Weil wir wären ja sonst gar nicht hier auf Erden. Otro, porque no han cuidado. Oder zweitens, man hat auf uns aufgepasst. Cuando nacimos Als wir geboren y éramos worden pequeños, und wir ganz klein waren, nosotros ni podíamos comer ni podíamos hacer nada. wir konnten nicht essen, wir konnten einfach gar nichts tun. Nos tuvieron que limpiar, dar de comer, aguantar nuestros lloríos, Man musste uns waschen, reinigen, zu essen geben, unsere Schreie aushalten. porque nosotros éramos indefensos y no podíamos hacer nada por nosotros mismos. Wir waren absolut unselbstständig. Y por los esfuerzos que han hecho para criarnos, Und man hat sich auch also viel Arbeit investiert in uns. y por el dolor que han sentido cuando hemos estado enfermos, Und für die Schmerzen, die sie die Schmerzen, die sie erlitten haben, als wir krank waren. o cuando le hemos hecho problemas o hemos hecho las cosas que no debiéramos hacer. Oder wenn wir Probleme gemacht haben oder Dinge, die wir nicht hätten tun sollen. Muchos de los hijos no entienden porque no son padres, Viele Kinder verstehen noch nicht, weil sie nicht selbst Väter sind. pero cuando se es padre Aber wenn man dann selbst Vater y se ist experimenta todo und esto, man das alles sozusagen erfährt, entonces llegamos a entender muchas cosas. dann fängt man an, auch viele Dinge zu verstehen. A nadie le ha faltado nada de comer. Keinem hat es zu essen gefehlt.
De pequeños no sabíamos cómo, pero nuestros padres nos daban de comer, nos daban algunos caprichos y siempre teníamos ropa y cosas para hacer. Keine Ahnung, wie sie es geschafft haben, aber wir hatten immer zu essen, immer was zum Anziehen und uns ging's gut. Y no sabemos quizás los esfuerzos que han tenido que hacer Keine Ahnung, para poder darnos esas cosas. wie sehr sie sich dafür anstrengen mussten, damit wir all diese Dinge haben. Por eso es que nuestros padres hay que honrarlos. Und deswegen ist das ein Riesengrund, unsere Eltern zu ehren. Y es importante que entendamos esto Und das ist nochmal ganz wichtig zu verstehen. para que podamos honrar a aquel que nos dio la vida espiritual y que nos da tantas promesas y que nos ama tanto, Und um den zu ehren, der uns auch so sehr liebt und alle geistlichen Verheißungen uns gibt, para que cuando hablemos que somos hijos de Dios, damit wir, wenn wir darüber sprechen, dass wir Kinder Gottes sind, no sean solamente palabras, nicht einfach nur Worte sind, sino sean hechos. sondern Tatsachen. Tenemos que honrar a nuestro Padre terrenal y nuestro Padre celestial. Müssen wir unsere leiblichen Eltern ehren. Y veremos cómo nos va a ir mejor. Und wir werden ganz klar sehen, wie es uns besser geht. Y si no lo entendemos, digámosle al Espíritu Santo que nos abra el entendimiento. Wenn wir es nicht können oder verstehen, müssen wir sagen, Heiliger Geist, hilf du mir dabei. Porque es importante, hermanos, que entendamos quiénes somos Denn wir müssen es klar vor Augen haben, wer wir sind y quién es nuestro Padre celestial que está en lo alto. und wer unser Vater ist, der im Himmel ist. Así que seamos agradecidos, So lade ich euch ein, dankbar zu sein, honrémosle. ihn wirklich zu Y ehren. si somos hijos, tenemos que obedecer. Und dass, wenn wir selbst Kinder sind, wir gehorsam sein sollen. Porque la obediencia es la base de la honra. Denn Gehorsam ist die Grundlage von Ehre. Amén. Pongámonos en pie. Lasst uns aufstehen. Reflexionemos cada uno sobre esto. Lasst auch jeder für sich einfach mal ein bisschen darüber nachdenken. Los hijos reflexionad cómo nos estamos comportando con nuestros padres. Kinder, denkt darüber nach, wie benimmt ihr euch mit euren Eltern? Y todos nosotros, aquellos hijos de Dios que somos, reflexionemos cómo estamos comportándonos también con nuestro Padre Celestial si somos sus hijos. Und wir anderen als Kinder Gottes, lasst uns mal doch darüber nachdenken, wie steht es da mit unserer Beziehung? ¿Lo estamos honrando? Ehren wir unseren himmlischen Vater? Y si nos damos cuenta de que no es así, Und wenn wir vielleicht bemerken, na, so gut läuft das im Moment gar nicht, podemos pedirle perdón. dann können wir immer zu ihm gehen und um Vergebung bitten. Porque eso es lo bueno del Padre Celestial. Denn unser himmlischer Vater, Nosotros también como humanos a veces nos hacen daño y nuestros hijos vienen, piden perdón y le perdonamos. gut, auf leiblicher Sicht ist es ja auch oft so, dass die Kinder zu uns kommen und wir ihnen vergeben. Pero si nosotros que somos imperfectos lo hacemos, Aber wenn wir, die doch nicht perfekt sind, das tun, ¿cuánto más nuestro Padre Celestial que es perfecto y santo? wie viel mehr dann unser geistlicher Vater, der doch perfekt und heilig ist. Así que mientras que el coro termina con otra canción, Und während wir dann hier noch ein Lied spielen, vamos a orar lasst uns eine Zeit des Gebets haben. y así terminamos con esa esa adoración. Und so können wir dann in dieser Anbetungshaltung auch zum Ende kommen. Sí, Padre amado, te damos las gracias. Geliebter Vater, wir danken dir. Gracias de que tú eres bueno y por siempre es tu misericordia. Für immer währt deine Ewigkeit, deine Herrlichkeit. Señor, aquí estamos y queremos pedirte que tú nos perdones. Und wir sind hier und bitten dich um Vergebung. Perdona cuando no te hemos honrado como debiéramos. Vergib uns, wo wir dich nicht so geehrt haben, wie wir es hätten machen sollen. Señor, pero queremos aprender a honrarte y reconocer tu señorío en nuestras vidas. Aber wir wollen dich besser kennenlernen und deine Souveränität in unserem Leben bekennen. También te pedimos perdón cuando no hemos honrado a los padres que tú nos has dado aquí en la tierra. Und vergib uns auch da, wo wir gegenüber unseren leiblichen Eltern versagt haben. Señor, queremos aprender a honrarlo, Wir möchten lernen, die zu ehren. a respetarlo, Wir möchten lernen, sie zu respektieren. a recompensarlo por todo lo que han invertido en nosotros. Und wir möchten ihnen auch was zurückgeben für all das, was sie in uns investiert haben. Señor, porque esa es tu voluntad. Weil das ist doch dein Wille. Es un mandamiento que nos has dejado. Es ist dein Gebot, das du uns hier gelassen Y tu hast. palabra dice que es bueno y agradable para ti. Und
dein Wort sagt, es ist gut für dich. Y nosotros como hijos tuyos queremos agradarte. Und wir als deine Kinder möchten dir einfach wohlgefallen. Por eso gracias que en ti hay perdón. Und deswegen danke für deine Vergebung. Yo te pido por cada uno de mis hermanos, Ich bitte wirklich für jeden meiner te Geschwister, pido por cada uno de los jóvenes, für alle junge Leute, die hier sind, que sea tu Espíritu Santo, Señor, redarguyendo de pecado. dass du, Heiliger Geist, uns von der Sünde überführst. Que aquel que no entiende, tú abriéndole el entendimiento espiritual. Dass der nicht versteht, du ihm das geistliche Verständnis öffnest. Señor, para que podamos entender un poco esa gran y profunda verdad Dass wir einfach diese große Wahrheit verstehen können. y el significado que es de que tú eres nuestro Padre y nosotros somos tus Und hijos. wirklich diese Bedeutung ausleben können, was es bedeutet, dein Kind zu sein. Señor, te damos toda gloria y toda honra. Wir geben dir allen Ruhm und alle Ehre. Bendícenos, Señor, cuando nos vayamos de este lugar. Segne uns auch heute, wenn wir diesen Ort verlassen. Bendice, Señor, el resto de este día. Den restlichen Tag legen wir in deine Hand. Y gracias una vez más en el maravilloso nombre de tu Jesucristo. Wir danken dir in deinem wundervollen Namen, Jesus. Amén.